Three, two, one. Pwede mabalin ata nga babae. Ay, nga babae. Ano saya? Ano lalaki ang kawkaw? Ah, agkawkawkaw kami met, ag-shower kami ti rabii. Batik, tiptipid lang talaga datoy. Matamaan ti gawat. Ano na na? No bakla. No bakla ka, no? No bakla ka, no? Nasakit, nasakit met ti angaw mo. Mabitog ko datoy, maukrad nga kalauong. No bakla ka, no, agkawkaw. No lalaki, madi ka, no. Apay, ay, mati baga mo. Agkawkawkaw. Okay, kasta ni, no. Ay, kasdiay ti kawkawyo. Butag met ta ibagbagam, animal ka. Ah, datoy lang ka na. Ready ka? Nga matay. Ay. Ready ka? Mano tawen tayo niya nagan nan? Yanagan mo ulitin, Uncle? Joseph. Joseph. Ayan, mano tawen Uncle Joseph? Hindi ka pala ulit nagdangaw, ah. Nagdangaw. Animal ka. Nabiag ka pa lang, kukunta ka magdangaw, ah. Oh, ay, naapo ka, kalinduusan ni, eh. Apay met. Punasan na. Punasan mi talinget mo. Wow, lang may gibrat na. Apay ya? At 35 ba? Uy! Uy, imimproven, idi kang pikon-pikon, gibrit na. Tama ya. Tama, siripo man. Oy, nagadukdait na. Ah, datoy yan. Atoy nga balasang. Oo. Anak isuna ti maysa nga mannalon. Uy, nalawa ti dagada. Ay, mannalon ka man ya. Mannalon ka man. Kayam garud ti agaradaw. Mabalin, ah. Mabalin. Kayam iti agabuno. Mabalin, ah. Uray ubbing, ammoda ti agabuno, Suling. Kasano maibaga? Tumakkida la di kapagayan, abuno ti jayen. Kayam iti agraep. Naparta. Naparta. Kasano, kasano ti panagraep mo? Siya. Nia nga oras ti panagraraep mo? Ala 1 ti rabii. Ala 1 ti rabii. Namaymayat ti alas 4 parbangon. Apay nga may? Ta sambutem ti kinabasa di daga ken kinasikkil ti bunubon. Nakalusok ka garud ti abutem. Nabayagen, ah. Nabayagen. Apay nga ta di ka nakaasawa? Eh, napili siguro. Imbati-da ka. Napudot mo dito. Ah, napudot ka na dito, eh. Dati tayo impyerno. Ako rin ka, hangka batog kami di kwa, lights. Uy, nagpakasikat na ma-x-ray ta ulo. Ma-x-ray ta utak mo. Ah, dato yan. Ipakilala mi kenyo di maysa nga dancer mi. Ayan. Ay, abang mi garud di maysa nga dancer mi. Ammoda ka man dyan ti dancer. Hangka nga kudi nga kudit dita. Dahil katapunasan ka. Ati ni Uncle ni tissue. Siya magpunas kanya. Eh, nabiag ka pa lang mag-agkas ka. Nenang puto ta pay ti tissue. Pay lumitam ba? Eh, punasan da ka met, ah. Punas. Nya met, nagpintas pa nakabalsamom iti kalman. Ano kami ni electric fan? Nadanom ti bagina dato. Ay, di ka adik, wow. Agugpo. Nakita mo dati dancer. May kita ma. Ay! Kay, nawag sika, dati nga balasang. Oo. Hampay pulos nga nakawkawal. Oy, virgin. Uray damagen ni katugangan na, bubuwa dyan. Ipakilala mi kenyam garud ni Kisses. Kisses. Ay, apay ta Kisses, tinagan na. No masaon datoy, dapat adda ti kananayon nga salikad mo nga kutsara talikod. Apay gamin? Ang kisiw. Na! Paglay padingalngal mo no kasta nga kumasumro ti kisiw na. Ni Kisses, holding ha, ay nang shake hands. Shake hands, agurayka, oh, sakbay agurayka. Ata. Hanggamin nga makasao. Umel. Umel. Umel, el. Katungtong ti Kisses. Eh, ibagam tinagan mo, makiam-ammo ka. Umel, isinyas mo tinagan mo. Paparuro garud kasano na ibaga. Joseph, kunam niya. Eh, kasano eh? Simbaan, Saint Joseph, Bueno, saan? Kasani, ah, kasani, ah. Kasjay. Agas Saint Joseph Pharmacy, kasjay. Alay, sige, ibagam. Ay, sige, ibagam nagan mo. Ah, kasano ibagam ni nagan mo? Simbaan. Manguros ka pay met, ah. Eh. Manguros nga agpayso. Ah, sige, makiam-ammo ka. Ah, shake hands, shake hands. Eh, ibagam no taga ano ka. Eh, taga ano ka? Taga Luneg. Kuya Tuboy. Taga Tuboy. Ay, mga may sinyas mo, ah. Eh. Eh. Sinyas mo no taga ano ka? To. To. Boy. To, boy. Wen, lalaki, boy. Lalaki naman yun eh. To, tomboy. Ayan, nagwapo man. Hoy, ammo nga ilanlantot ti tumboyen, ah. Sukil, kuna minsan kuti. Apay daw? Kutikot. Lolo, kuna ka ni Joseph to. Tumboy, tumboy, kunkunana ni Joseph. Oh. Oh. Nagimar mo dyan, ah. Nagano ka to? Tumboy, kunkunana. Tumboy, apan napainlandet. Tumboy, kunkunana ketdi. Oh, siak ata nga tumboy, palapalot. Kanya nasaas na. Sukil, kunkunana ketdi tayo. Apay to sukil? Oh, sukil, kutikot. Ah, sige, ag-shake hands kayo. Ammo ka garud. Aguri ka. Baka naangot tayo. Animal ka, nagangsal. Punasam! Ang tita pukradong ta punasa. Nagdugyot ka, Diyos. Ay, umabal nga antikal. Umabal nga antikal kayo, nga antikal. Tingnan mo ta, kwets. Agtuggo ka. Nga mga ditoy ayan ti guripo, idiay ka ni Aripe. Ah, sige. Aginnigam kayo ti imang. Sige, aginnigam ka ta kumansyon tayo. Aginnigam di bangir kasta. Nagwapo ka, ngelngel ka mo. Maestro, pasok. Palakpakan tayo, Manny Manong Joseph. Ayan. Sige, panginagas sa tirabi tayo amin, Apo. Bawat ilabas na. Ito kami, Apo, ni Sulay House Band, from Urdaneta City. Maysa a baro ken makasasawaka. Mangasawaka ti anak ti mannalo. Ta isut' magustuam no agarado, agarado ka. Agarado pay a dua. Tengnga ti rabii, agriingkayo. Aginarado kayo. Arado. Ayan, pamilya na Setnan, Malong family. Oh. Bumuluda man ti arado yaw. Ne, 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 apay, ano ngay ti arado? Aramid ditoy. Eh, awan ti arado da. Ano, isu nga ti gamitan tayo di arado? Ne, kaalang arado dati parangan dati nagpintas ni simentado. Awan arado da. Awan, adu nga birukem mo. Sika ti arado ka raw. Eh? I-drive na ka ni Joseph. Kuna, gamin kas ni Joseph. No nakapasaka iti pagsubok, mabalinmo iyawid ni Kisses. Oh, kaya mawino saan? Oo, dagitoy yaw. Aginditi pay langot, wow, kasla sika pay lugi, ah. Ah, tatta, sika ti arado, i-drive na ka ni Joseph. Kayam ti agarado? Kasano, unya ti pagararadom, nuang wenno di mis talaga nga arado? Arado. Arado ka talaga. O, sige, garud, kayam garud. Eh, sige. Sige. Aguri ka, lakit, agsapul kwarta. Aguri ka met, ah! Ania nga paubutan? Arado nga paubutan. Apan na mo itutok, eh. Oh, aguri kay tapay laeng. Ay, tapay laeng. Matibab ko dato kitaem. Lungteg, baka kasla, kadaan nga pison to taulonan. Agay, aguri ka lang, aguri lang. Ang kang excited, aguri ka ni mapugiitan ta rupam. Oh, kasta. Tapos, aguray! Siyempre, no adda ti arado tayo niya, dapat gasolinaan tayo pay. Arado. Apay nga, eh? Gasolinaan ko na, mapamumet ti babon ta ukol ka, oh. Ipultak mo, pagbigba lang ipultak mo. Kasta niya. Kasta. Sige. Alay, go. Ah, go. Ipultak mo, 40 mo, dyan kabil mo. Aguni, aguni. Ah, sige. Ah, dati, igam dito mga saka na. Medyo ingangato pay, nangato kami, nangato. Nangato pay. Basta. No. Wala, iayos ko man pay, tayo live tayo. Iayos tayo. Taga ano kayo din, nalipat ako. Ano ba, sis, kayo? Nga nga, mamirinda daw tabangir. May mas masigil. Darsumata, nagkalkalatukot dagitoy ima ka No, agarado, agarado, agarado kay ako. Teka, terabe, agriing, ay, ay, wow! Wow! Nagranggas ka mo taon. Iba bang? Patayen mo ta partner ko, sapay diretso trabaho, may. Ang gistayang ka. Buwisit ka, Joseph. Nagbayagka nga agarado, uray la nagtigerger dati takyakko nga nagsarapa dita ti simento. Kung maysa ektarya diay inaradona garud. Maysa ektarya, maysa ka ba? Animal ka. Ay, na. Ah, balik ka, damagem pa. Damagem, damagem ni Umal, Umal. Eh, sika, buwisit, adu kami nga dancer mo, napintas nga agpayso. Umal datoy, Umal, Umal. Eh, tata, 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 oh, saanka kano nakapasa? Eh, tata, tata. Eh, sika kano ti arado, ta isuna ti ag-drive. Oh. Uy, nag-special ka met, nagpintas met ta driver mo. Oh, di ba? Sika ti arado, isuna ti ag-drive. Oh, nagaw, sige, now. Siyempre, ta no mayawidmo isuna, pag Wen, lalaingem, ah. Aka, dida kabaybay-an. Wen. Tapos data gapu ta akkab ti daga ni tatangna pati tambak araduem. Siak met di tambak, data nga tambak, adda ti abut ti dakumona. Oh, lalaingem. Datoy matugbog ti lakay dati. Kuri ka! Kuri ka! Nya, nagtrakal dagiti nga mamasa. Kuri ka! Kuri nga eh. Kumusta nga diay kuayo, diay ayanyo? Mayat met, ah, nagpakan ni Kapitan mi di naminsan. Ati na nga ba? Wen, tapos oath-taking ta di kalman. Agpapadatayo, nag-victory dapat tayo. Oo, pasala dato pay kano, tapos si Ala, udda pay kano diay. Swimming to pay kano. Maestro, paso! No agarado, agarado, agarado. Ay! Ay! Natayen ni Joseph, ay! Ay, limmitam! Isip, isip, kasta, oy. Ano nangyari? Napay ni Mang? Napay niya na lang yung revive da mo, Jimmy. Arado ka, hangkang ano, apay ka inarab mo, ay, tambog ko. Naksayan di ormok ko sa pinaglalangtaw. Kung kita man agtigergeran, hoy, behave, behave, behave. Behave. Ano na? Animal ka, biro ka. Damagat, nakapasa. Eh, ang kakano nakapasa. Ako na, iya pa, di maysa nga dancer. Di maysa nga ti asawa mi kenka. Oh, may katoy natin ko. Tatay ni Kisses niya. Ubing datoy, 19 anyos. Oh. Tatay ni Kisses. Ay, so? Datoy, ipakilala man met kaniam ni Miss Emmy. Eh, apay tay Emmy? Ang makasao, umel. Ay, umel. Ken tuleng pay. Ala. Umel, tuleng pay. Nagubing nga nagkadiperensya ti denggegna ken dilana. Ge, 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 agsikan. Aguray ka. Punasan mo. Punasan mo, tana, taptapok mo, data, dakulap mo. Alcohol kano, alcohol. Aguray ka, alcohol, antay, dati. 19 na la data, na, naglangto si kanay. Animal, di ima. Ako na, dakag nangamot. Lakay ang kalanga duldaw. Ano, nabanglo ka, nabanglo ka. Oo, kasta. Animal ka, pati ulo na, uray la nagasok mo nga alkoholan. Dua. Hoy, bangat siguro di ubing ni Joseph. Abay, ah. Dua lipuspos na. Sadot ni inang mo. Sadot ni inang mo. Sadot. Abay, ta sadot. Ni flat dati likod mo. Di na kay balballikid. Di na kay balballikid. Imbag siguro narigatan ni inang na ito, eh. Dakong ulo na ka. Siguro dati din niya nakdada ito nga ito, kwa. Si Sarian? Papaikkat na kano dati din. Oo. Atoy, papaikkat ni inang na ito. Wen, kimmapet laeng. Napigsa ka po na. Wen, kami tumar nga tumar ni inang na iti tablitas nga pagpaikkat. Idi kwan, kuna di doktor ko, naimpisan ti matris mo, kapapaikkat mo, kunana. Kunana. Last datoy nga panagsikog mo, ta talaga nga madin, kunana. Oh, ta. Iti last nga tumar ni inang na iti pampaikkaten, kimmapet. Ni Jose. Iti ininom ni inang na di agas na kasta kay kimmapet. Wag, inay! Kimmawiwit. Eh, ang anak na. Isu na biag ni Jose. Wen, nga iti inyanak dati tallo tawen na. Ingkalidan nga sibibiag datoy. Nagungar laeng. Apay ta nagungar? Kinurog ti aso. Ay, makasao gayam ngem tuleng. Ay, ang Oh, makasao suna ngem tuleng. Oh, sige, Uncle, shake hands. Shake hands. Ibagam ti nagan mo, Ime. Ibagam mo ti nagan mo kaniana. Kung di ka makasasawa, ta kabuteng mo balasa. Pigsaam, pigsaam. Tuleng, tuleng. Check ni Jose. Pigsaam pay, tuleng garud. Check ni Jose. Pigpigsa. Kasano kami nalipi, mga ukon tapos, siak ni Joseph. Siak ni Joseph. Kasla met kami agsarok nga ansisig. Pigsaam, siak ni Joseph. Siak ni Joseph. Isu nga talaga. Isu nga talaga. Awanen. O, sige. Ni Amy, anak isuna ti maysa nga cowboy. Uy, nalaing nga sumakay. Oh! Ikansion tayo manen. Sakayannaka data. Sikan, sikan. Ali, oh, pagay-ayak naman. Holding hands pala, holding hands. Oh, ayusem. Aguri ka, ading. Angutem baka nga kua manen, hanseg manen. Maya, nagalkoholen. Oh, nagalkoholen. Maestro, pasok! Maysa a baro ket mangas-asawaka. Mangasawaka ti anak ti cowboy. Naisut magustuam no agsakay, agsakayka met, agsakaykayo a dua. Ti rabii, agriingkayo, agsinsinakaykayo. Sakay. Ayan, Malong family, dumaot kami man ti kabalyo. Ni? Kabalyo, gamitem daytoy. Pen, ano nga ti kabalyo? Awan ti Isu, usaran tayo. Awan ti kabalyo da, Suling. Awan kabalyo da. Di ka, no timbak iti ti sinting nga, mag-akop mo. Kabalyo. Awan, nagadtugay. Karkaruba ka man ti kabalyo. Sika kabalyo. Sakayannaka ni Joseph. Ammom ti agsakay ti kabalyo, idinnuam. Sakay data. Baka di umaway. Da baka di kanuso na mawit. Saysayaatem. Isuna talaga sumakay. Isuna sumakay. Oo, ikasla nuang ken kannaway datoy, ah. Ay, haan. Siak di nuang, isuna di sumakay. Wow. Isuna. Ay, kua datoy, kwak, kwak. Ay, kwak, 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 ti sumiknget. Sige, lalabyan. Wen. Okay, sige. Tatta, angkal, ammom ti aglugan iti kabalyo. Luganak, awan, makusbo. Makusbo. Makusbo, apay yan, nadagsen ka la unay, ah. Basta, ayusem, ah. Nagrugitan na, pagpagem garud, yun lang, nag-caring ka met, ah. Sige, sakay amon. Sakay amon, bes. Kasta. Oh, tata, agtugaw ka. Ay, kasulay. Apay, ah? Nagdiso di bukog ko, dua nga nagbukel nga bara. Gimmatang ka, balaot? Agsapa ka, magimmatang ti balot. Baybayan. Baybayan, tata, no bumaaw. Ate mo nga, ni Joseph, di na mo ako. Bye-bye. Mabalin na, nabaaw. Ano? Uy, nabagas mo dati na ka. Nagbakudan. Bato kayo mo, ta subi-subi. Sige, sakay. Sakay ka na, bes. Tatta, atoy ti pasungo ti kabalyo. Gamam. Ikaw lang, ah, ipuko mo, ah. Tatta, tapno agtaray ta kabalyo, pikpikam na lang di ubekna. Di ubekna. Sa, ay, nagpasino. Pigsaam ta nagtara. Pigsaam! Sige, ah, nagbasi. Kasta. Oh, sige, kasta, sige, sige. Maminsan pay. Kasta. Animal ka, pamupitugan ta ubekko. Oh. Ay, di latag na, di latag na. Oh, sige, sige. Maestro, paso! Ang pamon mo, kuti-kutan. Sige, nga, pautan. Hapo ngayon, unod tataramay mo ta ubekko. Ang nakalabati balingin. No. Amo ngay kukkutikot, ah. Baka luksoten taramay mo, sumuro di ukis ti kamatis. Ammo na siguro ni Uncle Kuti, ah, jay. Agkutikot. Sige, go. No, agsakay ka, agsakay kayo. Hey, kuna nga, adulto. No, agsakay ka. Hey, hey. Agsakay kayo. Ano? Di nga terapi. Agriing kayo. Hey. Agsinsinakay kayo. Hey, kuna nga. Hey. Maysa ka met, ibaybayag mo ken agsakit met agparinto mo dita, day. Pagaya mo met. Nakapasa isuna? Saan ka kano? Nakapasa. Nya ngay tatta. Sika ti kabalyo, sakayannaka kano ni, nya naganna, ni Ime. O, sige. Sika, sakayanna kano met. Okay, okay. Nagaraw. Go, go. Tano malalaingem, tano kuan, mayawid mo isuna ni. Oh, basta. Ti panagsakay ni. Sige, ah, uncle, lalaingem. Mahal, ataman ko mas tsinilasna. Kaya mo nga Apay, kasta ti kabalyaw. Animal ka, kasla mo banyas na tayo tsuraem. May sabay nga tsinilas. Pagparinto mo nga. Basta. Apay, iya, siya nga kagrupoyo, katrabahuanyo, diyo inikkan tsinilas na datoy lakay, inikkanyo. Awan pay panagisakiyo, buwisit kayo. Ah, sige. Suna ti kabalyaw. Ang mga kabalyo panagkita. Nangay. Kasla agangking a kalding. Ah, sakayanyo kano, sakayanna. Ay, uy, kasla burger, buy one, take one. Ah, sakay tinyang, duwa ka malasa. Uy, alwadanyo, ah. Uy, alwadanyo, ah. Baka marsaak datoy paragpagna sika. Kundi pa naimbag isarokna. Oh. Ah. Siyempre, ang kami nga mabalin da di naka-short at tugaw ka pa. Uy, lakay datoy kabalyoyon, lakayen. Abay, ah. Wala mo, amoy, Agkalkalbo. Amoy tuptupak amin nga dagsen mo, ah, matay ta kabalyo. Mariinam ti barana di bibingka. Mariinam ti barana di bibingka. Bumugaw niya, bumugaw. Puh! Ano yun? Nalala? Agsangka kaputa. Kasano ko pano garud? Kultak garud. Ano yung kabalyo ngayon ko, ah? Cancer. Ipakimom man dati kabalyo yun. Maestro, pasok. Ah, gori ka! Siak met ti agmaya nga kabalyo. Ay, well, siyempre, siyempre, kalawikiw met ti ipus ko, nagmaya garud. Bugaw na di ngilaw nga nagdiso diyan ti pipik na. No, agsakay. Agsakay na. Agsakay na. Animal ka! Ay, puluto man dapat ay pakol ko. Ulay! No, agsakay, agsakay ka. Agsakay kayo. Mabuteng nga ka mangisabat. Baka tuk di sipor ko, wenno di sentro mo, kung may kurat yan, di tuktok na, mga dara. Ah, nakapasa mo lang. Na? Nakapasa? Tabagam nga, di aramon na. Ah, nakapasa? Matigas naman, saan ka kano nakapasa? Nalaglag. Kung kita mo, nagrabes. Tata, tataw. Simpang tani, kaputan na dahil singer. Ay, kami nagimar ko dati, buhok mo ni kasla. Kasla ording nga lawlawa. Ay, dati yan. Tata, agaramid tayo ti pelikula. Wen. Sika ti kabalyo, sakayannaka ni Ingeng. Uy! Paltugan kayo nga dua, kitaenta no sino ti umuna nga mabaligtad kaniayo. Kasla pelikula, siak ni Lito Lapid, sika ti kabalyok, isuna ti kontrabida. Eh, sige, balik ko dyan. Go! Ah, naiko, mata ni tanong masaktan ta. Pagparintumengam, tata, tsinilas. Kasta. Ah, nakuha ko lang ito nga madagdugdug ni. Ayun sa, basta, go! Eh. Agsakay, agsakay kayo niya, eh. Eh, siak, sika ti kontrabida. Wow. Ate. Ano yan? Senior dati kabalyo ko. Aguban. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action. Aguray, ingay, siyempre, action tayo nga kasta. Wen. Aguray ka, tabago man ti floor manager, no kusto ti kuami. Mayat. Nabartek man data direktor, may. Nasapa nga nalaes. Anya lagi, anya lagi, day. Eh, sige, ay. Lights, camera, action! Take one. No, agsakay, agsakay ka. Pa! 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 Manaktak ka met, mapanon! Apay nga ta kinanudan ta kabalyo? Nay, sika man ti paltugan, ta suling ti kaket agalus-usal, ti kaket matnagal. Pinapandanak ka lang kumanga. Apay nga, bang, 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 kulang butang. Sika ti tarattaten ta paltog, ti kaket agkulit at tadaw. Sabala, sika met tatta ti sumakay ken ni Ingeng. Paltugan ka met kita, taman no kasano ka mga agkulit at tadaw. Okay. Ano mo, may magkano, pay peso di naramid ba? Kasano no makaala kun masikugana. Dami ko mala makasikug kaniak suling, agdiay na. Agnginginaw ak pay laeng, pis-ito ko. Ay, sika met tatta ti pa. Kabalyo. Kana, paltugan ka met, makulit agtad ka met dapat. Saan ako turang nga piyit, ay tsuraan talakaya. Datoy. Nagmali, di matana niya, awan makita lang. Babaam data likudko. Oh, game naman. Kasla pagmulaga nga uken ta itsuraem. Tabandog. Stress. Ha? Abay, kuminodka met. Oh, kaya naman, kaya naman kalaw. Damdama, damdama ka ta. Dua kayo nga dua ni Joseph, dua kayo ken Ninaw. Lights, camera, action! Take two! Oh, agsakay. Agsakay ka. Bang! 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 Apay, nagsadista ka met ta. Isu nga dika makaas-asawa! Dina ammo! Dina ammo! Dina ammo agkinod! Ito. Lalakayankan, agsasanga ta urmomo ni agkinod, dika ammo! Ulit! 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 Isurot ka! Ulit! Ulit! Oh, ulit! Nagsakit sa akin. Ito, makulit, tayo. Ulit, ulit. Lakayankan, dika pay ammo agkinod met. Nia ammo ti kinodmo, Nagadayo si kinodmo ti grade 4. Pudot nga, ato nga pambarmo, lalaingem, ah. Lalaingem, lalaingem. Ate, nalalaing ka raw. Nalalaing ka. Ah, sige, ma, sige, ma, sika garud mangkinod. Ah, siya, ma'am. Joseph, out! Singkit in! Agur-uray. Teka lang, teka lang, teka lang. Inikkamo ni Joseph nga kasla pagmulagat nga uken. Nangisukatka, kasla met kay bubuang nga piyeg. Ah, sige, eh. Lalaingem, ah. Dapat kasla ti kinodmo, tatay. Nia naganmo nga tatangkay. Nia met sumapit pay ta sang-awmo. Matamro, ay. Manong family! Nasangaw! Family nga nasa nang tumawag, bumulod aman ti lighter. Apay ya? Sigyab agi sang-awna, agapoy. Agtubay ko. Okay, sige, sige. Padasen naman tata, taka lang, Joseph, ah. Nia nga taltalon. Taltalon nga. Awan ti taltalon, dugdog. Kinod, kasino? Lalaingem. Ay, sige, sige, bay. Oh, padasen naman kano ingay. Sakay. Wow, talaga naka-Amerikano. Ay, amo nakatangan na dataw, di makalungmo. Di makalungmo, ginatang nga tao, eh. Bagtawan wakwakna di liko. Ay, ibabam, ibabam. Amo nga ingangato ta imam, ah. Amo kokraden, kada pugot. Medyo naanglit, bes. Sumaplit ta kilikili. May man na. Amo ko rin. Sangar, dangro, anglit, nia. Makaamling mo tata angot ta kilikili. Naduma-duma ti malanglangat. Agaw. Sige. Yan. Uray la nagkarudugot ti tiyanko, di na ako di kilikili. Ah, pagkakabarugan, bes, yan, akan na kami na. Aman. Yan, akan niyo. Maron sa. Animal, no, di mo matarusan ta sao, agsuwaw mo, tawa mo, ngipon mo, ta. Amadong sa ka, no? Yan, akan mo. Ah, yan, nagan mo? Amadong sa. Na amadong sa. Amadong sa. Mano tawen mo? Ha? Mano tawen mo? 14. Nagsapa ka mga nalungtutang. 14. Ay, wala ka, naglabas kami 14, ang kami nagkasta. Uy, naglabas kami 14, nga mga kasto ti langlangami. Ah, sige, agrukob ka, Karudang. 14, adda balak mo ag-15. Ha? Adda balak mo ag-15. Damaw. Ammo yun, pangyalisan nyo datoy tinta. Oh, uy, mati, gusto mo ti tubuyen, ah. Sa sarunuda. Ah, sige, sige. Ah, sige, magparin-, na? Maya! Kaya kamidyas mo, ah, kapitpita. Mabalin mapagsuratan no miro waiting da kagurong mo. Nagapu made in Chinese. Chinese. Made in Chinese. Amano ni, adda pitak na, adda jay mo di kalog ti bisukol. Ah, sige, taka lang ka, o, Joseph, ah. Oo. Animal ka, lalaing mo. Lalaing mo. Aguray ka! Utog mo, takarkarmam. Nagsakay ka, Maut. O, kasta. Ang isuro, sika ti siakon, ta sika baklan. Ah, sige, sakay. Ibangir mo to, ibangir mo. Agbekkel. Aramiden ta. Agbekkel kayo. O, tatatan. Hamoy ruruar, animal ka, may tudtudo. Sige, sakay ang mga sakay. Sakay, ay na. Sakaya! Sakay, sakay, tuldo. Na, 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 na. Na? Agtarajik barrio. No. No may kigto. Bakit tinapay? Kanya tata kabalyo yo silo. Ah, sige, dali, partaka. Sakay, sakay ka sa ginawa. Mon, partaka mo, ninyo orasan. Ah, sige, partaka mo. Sakay. May, naparay. Di ba naman pala? Sukatamo. Ah, parta! No agsakay, agsakay ka. Pak! Pak! Paktan! Nagpaltugan ka garudan! Supling datoyen, factory ti pay. Kasi siya pay katungtong ni Joseph. Siya, datin tino pay ang katungtong ni Joseph. Makasurot. Isubli mo. Isubli. Ngelngel datoy. Hindi na ipumpun mo. Ay, pumpun yung. Inka, nagsubli ka di na kay Kariam. Ay, sabi naka-Amerikana. Isu mo. Ito, naka-Amerikana ka. Naka-Amerikana ka, kapitpitak mo. Ay, narigat dati nga. Nga? Katabon. Oh, pwede ka main. Made in China, Liz. China, Liz. Alis ka na dito, doon ka na. Hindi ka garudan na eh. Oo. Ay, suka mi ni Joseph, eh. Halika na, Joseph. Ikari mo, asukatan ni Joseph ko. Nalalaing pa ni Joseph. Oh, lalaing mo, ah. Oy, pakita mo ulit yung panagkina mo kanina. Saysaya ato. Timla pinpintasen kita, parusukak tarupam. Basta, lalaing mo, ah. No. Malagip ka. No, malagip ka. Baktit ka talaga. Na, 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 na. No. Malagip ka, pampano. Hoy, sulay nga maglaki din, may imbag bagtit tan data, mangruputi pa ila. Okay. No. No. Agsakay, agsakay ka. Paltugaw, paltugaw, paltugaw. Bang mo na, bang. Oh, hey, hey. Hey, kunana, awan pay di paltog. Maak ti animal. Hey, kunana, awan pay di paltog. Kung nino makadagusan. Ulit! No tuldog ka met, di ka met makasursurot. Pagtulak na kalulunaw. Nalulod ti bukok ko, ta di mo makasursuroten. Last, last ako yun. Oh. Paltugan, bang, kunam ad. Mabain ti bakang kabalyo ka, sinakay daw to, ha? Bakang kabalyo ka. Abay, mabalik. Data may isang ang ipon mo, tangato, pusya. Nasaan? Nalulu ako. Dadakkel ko silap na tabakut. Taka lang! Taka lang! Salak ka dyan, tinyo. No. Pag-uray ka pay man, diak pay nakasamak. No. No. Yes, go, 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 go. No. Sakay. Agsakay ka. Bam! Bam! Bam, bam, bam! Hala, tanginot. Basta nakuryente lang. Animal ka. Kanya kay tikspikan talaga nabannogak, ah. Di kami makasursurot, eh. Nangelngel ka magaro. Sinugatanda ka, nakarkaro mga ngelngel yung simmo ka. Nabasa ka, no? Apay, sika nga nagling-out? Oo, ay, di ka nagling-out. Apay niya panagkunam tabagim manok. Di ka nagling-out. Alright, palakpakan tayo man, Apo, ni Joseph ken ni Kuya. Ayan. Nabannog kang tao. Uy, ka, kita lang. Tay tulod da kay, nara da ka di tatay tulod. Ayan. Tatay Uncle Joseph, sinundo da kay jay, tatay tulod da ka met lang. Kunting katahimikan lang po, pammadayaw ken Uncle Joseph, tay tulod men. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Ayan, Uncle Joseph, ammomon, tane, bigta siguro dati ta nakamulagat. Uy, nabigta sika. O, amin nga kasapulam, ipabalon mi kaniam. Pati data, Badok-badok, ilabami nga dagus datoy. Paglapakalaklagipanmi. Aminto nga kasapulan, medyas, ules, ipabalonmi tapno dika nga aglamming di biahe. Haanka met madanagan, Uncle Joseph, ta kumpletoenmi di siam nga alwalom. Sapay la ngarud koma, Uncle Joseph, ta nasayaat ti pakaikariam. Tayo. Tayo. Ay, antay! Wayaanyo bassit ta dakes nga maisagid. Antay, nga nakapayong, wayaanyo. Na, insaruno na ni Joseph ti masagidna. Oh. Datoyen, datoy ti driver ni Susan Paet. Ah, mamartek datoy driver ni Susan Mercado Paet. Antay, mama. Uy, brum kano. Brum, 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 brum. Madina ito, madina ito. Oh, di karo, kasano unina di karo? Kasano unina? Ya, ya, ya. Kasano ti uni ti karo? Tulong pay datoy driver mo ni Susan. Yung lalaki, brum, brum, brum. Nabartek, mapattog datoy bangkay, maburais. Manganto tuloy tangal ti aso datoy bangkay, kakaasi mo ni Ayaw. Joseph. Ayun. Ay, ubbing ti styro, di likod, sagaysa lang, ah. Pansit ken dinardaraan nga ta bungaw laeng ti kinargana. Ayan, dagiti barangay tanod, Apo, iti tuboy, umay, aya season, Apo, dagiti dua nga itulodmi. Te! Ay, tayo, awan ti tumaltalyaw. Idiay ti umulwananna, ta idiay ti pagbittakan ti nagpiribet ti driveren, ikusay kunsan. Ay, tayo. Pamilya ni Joseph, gaggadanyan di manok, tapno makakulipagpag pay. Uy, baklan sa amin ti driver ni Susan Mercado pay. By the rivers of Babylon, we sat down. Yeah, yeah, we will. Sana! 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 By the rivers of Babylon, we sat down. Yeah, yeah, we will. Dinagragsak ti panangitulodmi kenka, Joseph. Murang balsamo dagiti dua. Nabiagda latta. Uy, sila nga kumpon, makapaal-al. Nga, di na kariamon, Joseph. Ay, inkan, Joseph. Yusok yaw. Alright, ito mo na po ti first set winning na kami ang pag-awid. Nagsubli kami, may amo damdama. Ay, nabannog ta nga duwa. Nagtaray-taray ta nga duwa.